mga poems, asin iba pa pong artes, asin literatura. Yan po niyo ang writer's gig. Usually hindi po nakabase dyan sa Wharf Galley. Ito po silang aktibidad na inaapod na open mic poetry reading. Dyan mga tugang, yaon po ang paggibo nila, pagsurat mismo ng mga libro, nagigibo na ng mga puro halipot sa naman na mga pelikula, nagsusurat, nagko-compose ng music. And kada bulan, igo po sila kan 8 to 9:30 aktibidad na yung po nga nini ang open mic poetry reading. And ngunya na Sabado at yan 8 to 9:30 ini pong featured poet si Vic Nierva. Sa mga contact persons, you'd like to know more about the writer's gig pagkatapos ini pong mga aktibidades nila, or you would like to join perhaps, yaon po dyan si Jason Chancoco, yaon si Kevin Nikiros, Jerome Hipolito, and Jusan Misolas. Tulong po sa inda, yaon ni Pio. Tatao ko po ang inot na pataratara ni Mr. Jason Chancoco. Good morning, Jason. Maray na aga po, Pakibaba. maray na aga po, Sir Joe. Asin sa mga naginan yung po ngayon na aga. Hindi po kita ki Kevin, hindi ka na sa yung microphone. Kevin Nikiros, pakibaba lang ka, switch mo dyan. Good morning man sa inyo. Maray na aga man po, kagawad. Maray na aga man po sa gabos na naghihinan yung anagang yan. And si Jusan Misolas, mayo pagka si Jerome Hipolito. Good morning, Jusan. Maray na aga man po, kagawad jo. Asin maray na aga man po sa gabos na naghihinan yung sa Okay, Mr. Jason Chancoco, tawid daw kami ng introductory remarks. Kayo niyong mga aktibidades na hindi nito na sinabi ko muna nga ng kadikit, kundi ang detalye pa kami maiiras na sabad interesado. And dapat interesado kami ang sa tuyang mga parahinino. Salamat po, Sir Joe. Igawa na pong lugar para duman sa mga mahilig magsurat. Igawa na pong lugar kung saan pwede nindang ihiras sa iba ang mga sinurat ninda. Bako lang sa pagpupublikar, kundi sa pagbasa kaini sa publiko. Sa Wharf Galley po iyan, sa writer's gig na inorganize ni. Every month po iyan. Duman po, may papadangog na kang mga parasurat at sa inda mga works o na mga poems ninda in English, Filipino, o sa Bicol. Ang target ni po talaga ito mga hobbies, syempre, nagsusurat dito sa Periata na magduman, mag-register para sa open mic, kaya na masupog. Gawas man kita enthusiast sa magsurat, as in ihiras sa mga tao ang sa inda mga nasa isip, as in ang sa inda mga sinusurat.